Selamat hari lebaran, raihlah kemenangan setelah Ramadan. Mari berjabat tangan, mari bermaaf-maafan, raihlah kemenangan setelah Ramadan. Selamat hari raya, selamat hari lebaran, raihlah kemenangan setelah Ramadan. Mari berjabat tangan, mari bermaaf-maafan, raihlah kemenangan dengan senyuman. Oke, selamat malam pemirsa, selamat berjumpa kembali. Ini adalah pertama kali kita ketemu setelah menjalankan ibadah Ramadan. Dan ini masih di bulan Syawal, bulan peningkatan. Sudah terbukti berat badan saya meningkat lagi. Apalagi teman-teman para penyanyinya, Mbak Rianti Katbret, kemudian Mas Maisal, Mas Wawan, itu semuanya peningkatan bulan Syawal. Ya peningkatan acara halal bihalal gitu ya. Dan juga berat badannya. Tapi yang lebih penting lagi, kita bertiga mengucapkan minal aidin wal faidin taqabbalallahu minna wa minkum taqabbal ya karim. Wah, gayanya itu resmi nih ya. Baik pemirsa, biasa setiap Selasa malam kalau sudah kangen dengan kita akan hadir di sebuah acara yang sangat luar biasa. Dan kita berempat ini memang disupport sebuah rumah sakit yang pasti nggak asing lagi di telinga para pemirsa ya. Karena apa? Rumah sakitnya betul-betul sangat terkenal di seluruh dunia. Saya mengatakan dunia karena TATV itu kan stream, bisa didengar di mana saja, dan juga sudah menjadi rujukan para turis-turis asing kalau datang di Indonesia. Karena masuk di dalam jaringan TEMOS ya, rumah sakit internasional. Rumah sakitnya apa? Rumah sakit Islam Surakarta. Acaranya apa? Nih. Di shoot ya tuh. Saran Dokter RSI Surakarta. Ya. Nah, kalau di layar kaca tidak sendiri tapi di sebelahnya sudah ada bidadari cantik. Wah, ini luar biasa. Kalau saya mengatakan tidak hanya bidadari, tetapi ini adalah ibunya bidadari. Wah, lagunya sudah jelas loh ya. Oh bidadari turun dari surga di sampingku. Hey ya, weh. Senyum dok sini. Ya, adalah Dokter Lucy Endang Savitri, spesialis anak. Wajahnya sangat akrab dengan anak-anak. Sangat disukai tidak hanya anak tetapi juga orang tuanya, terutama pada bapaknya ya, karena beliau ini kalau memberikan informasi tentang kesehatan putranya itu sangat detail dan sangat akrab. Kita sapa saja beliau ya, panggilannya Dokter Lucy, Dokter Endang, Dokter Savitri. Enaknya apa ya? Terserah deh, yang jelas assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Dokter Lucy gimana kabarnya? Luar biasa? Alhamdulillah ya. Biasa, ya. Ini kok tambah seger gitu loh ya? Ya, sesuai dengan tadi yang sudah disampaikan Dokter Andri. Menyesuaikan. Menyesuaikan ya. Dan pemirsa, malam hari ini kita akan berbincang-bincang tentang penyakit yang umum sebetulnya. Banyak orang mengatakan itu penyakit ecek-ecek gitu ya. Dan karena penyakitnya ecek-ecek sehingga menempati ranking pertama di seluruh puskesmas di Indonesia. Loh, bayangin nih, seluruh puskesmas di Indonesia penyakit ini menempati ranking yang pertama. Kalau di rumah sakit, kalau dirawat jalan, ya masih tiga besar. Karena kebanyakan tuh rumah sakit ada yang kontrol gitu ya. Tetapi itulah, karena judulnya hari ini kita akan bahas soal batuk. Soal batuk. Nah seperti ini gaya-gaya orang batuk gitu ya. Nah kita akan bincang-bincang soal batuk pada anak. Pertanyaannya adalah, yang pertama adalah batuk itu apa dokter? Kemudian bedanya batuk pada anak dan pada orang dewasa itu apa?
Ini pertanyaan pertama, batu itu apa sih dokter? Ya. Sebenarnya? Batu itu sebetulnya adalah karunia Allah kepada kita sebagai salah satu sistem pertahanan tubuh untuk menghindarkan atau mencegah barang asing masuk ke dalam tubuh kita melalui saluran nafas. Batu itu? Ya. Jadi karunia sebetulnya? Karunia sebenarnya. Jadi bukan penyakit sebetulnya ya? Pada saat dia berperan sebagai sesuatu yang bersahabat. Ya. Pada saat dia sudah sebagai penyakit juga kita harus waspada dengan itu. Ya. Jadi pada prinsipnya batu itu sebetulnya bermanfaat ya? Ya. Coba bayangkan bahwa kita tidak punya batuk. Ada debu masuk, ada serbuk masuk, ada barang masuk, makanan masuk ke dalam saluran nafas kita, kita tidak punya batuk, semua sampah masuk ke dalam paru kita. Sehingga kita diberikan refleks batuk untuk segera mengeluarkan benda itu keluar. Ya, sehingga tadi seperti Dokter Andri misalnya sedang berbicara kemudian tiba-tiba tersedak batuk. Ya, kan sebenarnya tidak sakit ya. Dan itu kalau tidak dibatukkan mungkin barang-barang yang tadi mau masuk sudah masuk ke dalam paru. Itu Sudah dijelaskan. Sudah kan. Sebentar. Sangat menarik kalau kita bicara batuk, ternyata itu adalah karunia dari Allah dan untuk mekanisme mengeluarkan. Ya, betul. Itu kalau batuk basah. Tetapi kalau batuk kering itu kan nggak ada yang dikeluarkan. Gimana ini? Ya. Jangan dijawab dulu. Oke. Jangan dijawab dulu. Karena tentu saja jawaban yang sangat super akan kita lanjutkan setelah yang satu ini. Jangan kemana-mana, tetap di acara yang sangat super luar biasa, Saran Dokter Rumah Sakit Islam Surakarta. Kalau mau bertanya, kalau ada masalah kesehatan keluarga Anda, jangan kemana-mana, simak saja di sini.